Bubagra Tripura hasteo phai sokma bai joto lukurokno khatung laijak, mwkhang nugwi jotono khatungjak. Abo haino khana June 4 tarik ni salono 24 ghonta ni pore no vote counting lejar manai. Abo haino joto lukurokno no tong kwchang tongnani bagwi, kwchang boyar sibsa rwnani bagwi jotono no walai suklai kwrwi khlainani bagwi kok kwcharkha. Obo haino airport o phai sokphaima bai joto lukurokno lam sogwi naharkha Bubagrano. Obo haino joto lukurok walai suklai wngyawi jahate problem wngya twi obo haino tong kwchangni boyarno sibcha rwui joto Tiprasa rokno thansa ni mario tubunani bagwi kok kwcharkha. Tamo kok sakha khwnai naidi, DD report, Nokbar. जब रिजल्ट आ जाएगा उसी के बाद मैं कुछ बोलूँगा। हाँ, हाँ। हाँ, मैं बोल रहा हूँ ना, अभी 3 बजने वाला है, अगले 24 घंटे से भी पहले मालूम पड़ जाएगा क्या रिजल्ट आएगा। वेट कर लीजिए आप, इतने दिन तक वेट किए और एक 10-15 घंटा वेट करने में क्या प्रॉब्लम है? जो भी रिजल्ट आएगा, देश को आगे चलना है, डेमोक्रेसी है। और मैं सबको विश करता हूँ, हमारे ओपोनेंट्स को भी विश करता हूँ, हमारे सहयोगी दल को भी विश करता हूँ कि जो भी हो, त्रिपुरा में रिजल्ट जो भी हो, वायलेंस नहीं होना चाहिए, क्योंकि भाई भाई को नहीं मारना चाहिए पॉलिटिक्स के नाम पर। बस यही मेरी मैसेज।